Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Ажьырныҳәа мза 31 рзы Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа ирҭааит. Дара хықәкыс ирымаз Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны араионқәа рҿы изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсыра рыԥшааразы иаԥҵаз аштабқәа русура алҵшәақәа реилкаара акәын. Араионқәа рхадацәеи аштаб аусзуҩцәеи алархәны аилатәарақәа мҩаԥысит. Гәдоуҭа араион аҿы еиҿкааз аоперативтә штаб имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Араион ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы араион аҿы 33 амаинингтә фермақәа ҿыхуп. Убри алагьы ари аамҭа зегьы иалагӡаны афымца лашара ақәыӷәӷәара 7 мегаваттки бжаки рҟынӡа аиҵатәра рылшеит. Афермақәа зтәу аԥшәмацәа амыругақәа ҩаԥхьа иаҿарымкырц азы аштаб аусзуҩцәа есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иацгьы аҷкәынцәа иалсит, иахьабеит, џьара-џьара иқәыргахьеит. Вот абра Лыхны ачаифабрикаҿы иҟазгьы, уигьы макьана абри 20-ҟа нхеит, уа ицәоуп, атрансформатор аус ауӡом, жәааигәа абармашь, дара актив ааиҵан, егьи, нас, аҳәан саргьы сыҟан убра, аҭагылазаашьа расҳәеит, нас. Ҳахьнеизгьы бзиа ирбеит, рацәажәароуп ауаа. Азҵаарақәа ирыҳәоз раҳҳәеит. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба иазгәеиҭеит, аҭагылазаашьа анаҩсгьы хылаԥшра арҭаларц. Иара убас иҳәеит, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аҵаратә процесс аиҿкааразы аусурақәа мҩаԥыргаларц. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа инаҵшьны иазгәеиҭеит, амаинингтә фермақәа рхархәара закәанла аӡәгьы азин шимам. Аӡәымзар аӡәы Аԥсны изакәанлан азин, акриптовалиута аалыхра азыҳәаны азакәанла азин имаӡам. Аӡәгьы ирымҭаӡац. Иҟоуп атехусловиақәа заухьоу, аха уи анаплак аганахьала азыҳәан акәӡам изрымоу атехусловиақәа. Аха дара убыс рҳәоит, ҳара атехусловиақәа ҳамоуп, убри аҟынтәи иаҳҭаху аҿаҳкуеит ҳәа. Ус акәӡам ишыҟоу. Ақьаад азакәан аҿы уаҩҵас иануп, ишахәҭоу иануп. Уи аус анапалакра азин ыҟаӡам ҳәа. Убри ауаа ираҳәалатәуп зехьынџьара. Абжеиҳараҩык ирыздырӡом ус ишыҟоу. Ирдыруа убриоуп, еибырҳәо, уҳәан-сҳәан ирҳәо, цас ауаа ирыларҵо, аԥхьа азин рырҭан, нас иааргәамԥхан, азин рымырхит ҳәа. Ус акәӡам ара аҭагылазаашьа шыҟоу. Уаҩҵас еилкааны, знапы алаку иҭыҵааны, ақьаад иаԥхьар, убра зегьы-зегьы ҷыгәӡа иануп. Гагра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Иури Ҳагәышь иажәақәа рыла, аштаб есыҽны аус ауеит. Есҩымш обиектқәа ирҭааны азин еилагарақәа ыҟоу-иҟаму гәарҭоит, макьаназы аилагарақәа ыҟаӡам. Уажәазы араион аҿы иԥшааны иаҿыхан 32 криптоферма. Убри ала афымцамч иамаз ақәыӷәӷәара 26 мегаватт рҟынӡа илаҟәит. Иара убас аилатәараҿы иазааҭгылеит араион аҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уи инаҷыдангьы аԥхынтәи акурорттә сезон аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа ирылацәажәеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егрытәи афымца станциахь аӡы назышьҭуа атоннель аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркуп. Ареспубликатә унитартә наплакы апресс-маҵзура аиҳабы Алхас Гагулиа адырра злаҟаиҵо ала, аҭыԥ аҿы еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи мчыбжьык еиҳауп. 2 километрки бжаки иахьрыҵаркуа аӡымҩангагатә тоннель иагу иабзоу ҟаҵатәуп. Аспециалистцәа агәыӷра рымоуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь афымца станциа уаанӡа аӡы аганахьала иамаз ацәыӡ 20% рҿынӡа иагхап ҳәа. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аиԥылараҿы иалацәажәон аинститут аусуреи иара убас анаука аҿиареи ирызкыз азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан ари аҵарадырратә усбарҭа ахыбра аҭагылазаашьа. Арда Ашәба Аҳәынҭқарра Ахада еилиркааит аинститут аҿы имҩаԥысуа аҭҵааратә усурақәа ртәы. Иазгәеиҭеит ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа, иҳәеит иара убас анаукаҭҵааратә институт аҿаԥхьа иқәгылоу ауадаҩрақәа. Аҳәынҭқарра Ахада излазгәеиҭаз ала, атәыла анапхгара рзы аԥсуа ҭҵаарадырра аԥыжәара зҭатәу хырхарҭоуп. Урыстәыла Ахада Владимир Путин идгыларазы ауаажәларратә штаб Аҟәа аусура иалагеит. Ҭыӡҭыԥла уи ыҟоуп Амшын Еиқәатә казакцәа рырхәҭеи Аԥсны аурыстә еилазаареи русура ахҳәаа ақәырҵо ахыбраҿы. Уи еиднакылоит фба рҿынӡа еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рактивистцәа милаҭлеи, қәралеи, политикатә дунеихәаԥшралеи еиԥшым. Урҭ зегьы рхықәкы Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадареи рҭышәынтәалареи алзыршо Владимир Путин идгылара. Аштаб раԥхьатәи аилатәараҟны ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, нап аркуп Урыстәыла Ахада Владимир Путин идгыларазы ауаажәларратә еиҿкаара аԥҵара, аштаб аҟны ауаажәларратә дкыларҭа аартра. Аштаб аусура раԥхьатәи амш аҽны Аԥсны ауааԥсыреи Аԥсны инхо Урыстәыла ауааԥсыреи рахь ажәалагала ҟаҵан, Урыстәыла Ахада идгыларазы иазку ауаажәларратә еиҿкаара аԥҵаразы аԥшьгамҭа адгылараз. Тҟәарчал араион Бедиа ақыҭан адгьыл ҳәазара иахҟьаны уажәазы ԥшьҩнык ашәарҭа иҭагылоуп. Иахьазы ҩ-ҭаацәарак рыҩнқәа ирхыҵхьеит, даҽа ҩ-ҭаацәарак убри аҩызаҵәҟьа рԥеиԥшуп. Арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭааит адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа специалистцәа. Урҭ иҟарҵаз алкаа Дениза Гергиаԥҳа лынҵамҭаҿы. Ԥшьынхарҭак иахьрыҵаркуа адгьыл аҳәазара иалагеит амшцәгьақәа рышьҭахь. Бедиа ақыҭанхацәа ражәақәа рыла, ашьхара аҟынтәи иаауа аӡы ахырхарҭа ахьҽаԥсахыз иахҟьаны, аҩнқәа зықәгылаз адгьыл аӡы аҵалеит. Уи иахылҿиааит иахьа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Раԥхьатәи амшқәа рзы аԥхасҭа рацәак идумызҭгьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи амҽхак акыр иарҭбааит. Аҩны аҭӡамцқәа иубаратәы ихынаауа иалагеит. Арҭ аҩнқәа аншәарҭаха, ҩ-ҭаацәарак ахымҵыр амуит, рааԥсара зегьы ааныжьны руацәарахь ицеит. Иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы Бедиа ақыҭа ахада Ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Ҩыџьа ихҵәаны ицаз урҭ иқәҵит, урҭ абрахь руацәа рҿы аҭыԥ ахьыҳаԥшааз убра аамҭала рхы иҩналеит, аха нас наҟ-наҟ иҟалатәу макьана аӡәгьы издырӡом. Иахьатәи аамҭа сахәаԥшуала ацхыраара роуп урҭ ари иқәҳаршаз ақьаадқәа зегьы, уигьы рнапаҿы инеип, ирыӡбап, иахәаԥшып, ауаа пенсиа ахь излацои, аӡә дычмазаҩхаргьы дабаҳго, машьынала узцом, ара ааигәа-сигәа ари уакәшаны уцарц азыҳәан 70 километр ҟауҵароуп, абас абри атрасса Хачигәара укылсны, нас Тҟәарчал уаарц азыҳәан. Ара ҳқыҭа мацара акәӡам, ара ари араион аҵанакуа ақыҭарақәа рацәоуп. Аӡахьы ахьылбаауагьы аӡы аҭагылазаашьа даара ицәгьахеит, ихнаҩар ауеит, иҭачыр ауеит. Акыр шықәсқәа ҭыԥ змаз аԥсабаратә ԥсахрақәа ирхылҿиааит Бедиа ақыҭан иахьа анхацәа зықәшәаз арыцҳара. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Делба идҵала адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалистцәа аҭыԥ иаҭааны игәарҭеит. Аҩнқәа реиҭашьақәыргылара ауӡом ари аҭыԥ аҿы ҳәа алкаа ҟарҵеит. Адгьыл аҳәазара зыхҟьаз, адгьыл зырҳәазо, ну, зехьынџьара анышәеиԥш иахьеиқәу, ианыбааӡалак адгьыл мҳәазар ауӡом. Ари инаароуп. Инаароуп. Насгьы ари адгьыл аҳәазара иахьакәӡам ианалагаз, уажәы ауаа ахьынхоз хыхь, иҵегь ашьха шьапахьы ишыҟауа, ишырҳәаз ала, хыџьара аара аӡыхьқәагьы ыҵыҵуеит. Нас аӡыхьқәа ыҵыҵуан уаанӡа, нас иахьаауазгьы рымҩа ԥсахны адгьыл аҵаҟа ицеит, иаӡәӡәоит, ашьшьыҳәа иаӡәӡәонаҵы ари иахьа иацы акәӡам, ашьшьыҳәа аӡы ацарҭа амԥшаара ауӡом, ақәарақәа ӷәӷәаны иҟалеит, ақәарақәа аригьы инеицыла зегьы адгьыл мҳәазар амуӡеит, итәеит, уи анышәеиԥш адгьыл ахьеиҿаку асырпын еиԥш иҵәыруа иҟалоит. Ари арыцҳара акыр ирныԥшуеит ақыҭанхацәа зегьы. Адгьыл ҳәазара иахҟьаны ақыҭа иалсуа амҩа 100 метрак инареиҳаны узанымсуа иҭаԥҽит, араҟа амашьынақәа зныҟәаӡом. Адамыр Аҳәба иажәақәа рыла, ари амҩадугьы аиҭашьақәыргылара ауӡом, даҽаџьара иеиумгозар. Аҭагылазаашьа иашазын даара иӷәӷәоуп, уа адгьыл рацәаны иҳәазеит. Адгьылгьы 100 метрак инацны амҩа, асфальт мҩа ахьцоз иарбганы инаскьаганы иҟаз аҵхықәа анӡа иқәнажьуеит. Ари аҭыԥ аҿы ԥшьӡык нхацәа ыҟоуп. Нас ҩнык хыхь иҟоу аҿын, уа нас уиаҟара иаԥырхагамхеит, аха амҩа дызланеиуаз зегьы наркит, уахь амҩа ҟаҵашьа уи шьҭа иаман иааӡам. Арҭ ҩнык ибганы ишьҭоуп, уа анышәынҭрагьы ыҟоуп, анышәынҭрагьы аиҭагара аҭаххоит. Амҩа ииагатәуп амҩақәа рахь ицо ахьала, аӡнырцә, нас убра еимадазар, уи иалҵуазар иаҳа Бедиа ақыҭа ԥшьҭаацәарак рхыҵакырҭа аԥшааразы аусурақәа цоит. Урҭ рыҩнқәа еиқәырхашьа рымам. Аха аӡы иаӡәӡәаз амҩаду ари Тҟәарчали ақыҭақәа еимаздо, зда ԥсыхәа ыҟам мҩоуп. Ари изҵаара дууп. Иахьазы адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҟанаҵаз алкаа Аԥсны аиҳабырахь инашьҭхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы акоронавирус ԥшкы зыхьны иалыркаауа ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара еиҳа иагхеит. Аха Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аҳақьымцәа русура ҽыԥсахрада ишеилашыц еилашуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 100-ҩык инарзынаԥшуа ковид-19 зыхьуа ачымазаҩцәа шьҭоуп. Урҭ рхыԥхьаӡара аҿы иҟоуп иуадаҩу аформала акоронавирус ԥшкы зыхьуа, иҟоуп еиҳа имарианы изхызго. Гәдоуҭатәи агоспиталь ихадоу ҳаиԥхьаӡоуп ари ачымазаразы. Иахьа уа ишьҭоуп 113-ҩык. 113-ҩык. Уи ас измаҷхеи? Ари уажәы, ари ачымазара рыхәшәтәуа Гагра, Аҟәа, Уачамчыра, Тҟәарчал, абарҭқәа убри азы Гәдоуҭатәи ахадатәи госпиталь аҿы рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷхеит ари ачымазара змоу. Еиҳа иуадаҩу ҳа ишьҭоу иҟоуп 90-ҩык рҿынӡа. Аха урҭ ауадаҩрагьы ҩыџьара ишоуп. Уиаҟара иуадаҩым. Уигьы дуадаҩми, уиаҟара иуадаҩми, даара иуадаҩуи. Урҭ рызегьы реидҵаны абриаҟараҩык ҟалоит. Уажәы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы Урыстәылантәи аҳақьымцәа аус руӡом, аҭыԥантәи аҳақьымцәа мацара роуп занааҭтә уалԥшьа назыгӡо. Абраҟа иазгәаҳамҭар залшом ахәышәтәырҭаҿы амедицинатә персонали аволонтиорцәеи иразымхара иацу ауадаҩрақәа шаанхо. Иара цәырҵижьҭеи ҳалацәажәароуп. Аха макьана ишыҟац иҟоуп узҳәарым, аха иҳазхом аҳақьымцәа, иҳазхом амедеҳәшьцәа, иҳазхом асанитаркацәа, иҳазхом, иара ус уҳәозар, арԥарцәа, амч змоу акислородный баллон ҩыџьа-ҩык аашьҭыхны ихгатәу изгаша урҭқәагь ҳамаӡам, имаҷуп даараӡа. Аволонтиорцәа, угәыла, уҭынха, иара ус баша зыӡбахә уаҳахьоу, мамзар иузымдырӡо иакәзаргьы, ара анапы игоуп, ацхыраара иҭахуп ҳәа ануаҳа, быԥҳәызбоума, уҷкәыноума, узусҭазаалак, ҳахьҭ ҳәа уҽааидкыланы, сызларыхәа сыздыруам, аха акала срыхәап ҳәа еиханы ицозар ауми, имаҷҩуп. Иахьазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ахәшәқәа рыла еиқәшәоуп, акомпиутертә томографиа злаҟарҵо амыруга аус ауеит. КТ аус ауеит. Уи анамуа зны-зынла иара ачымазаҩ ибзоураны акәзар ҟалоит, мамзар зшьапы ԥҵәоу, мамзар знапагипс иҭоу, убра дызҭамло иҟалозар ауп акәымзар, КТ изыҟаҵатәуп ҳәа ззырԥхьаӡаз аҳақьымцәа аинҿас ыҟаӡамкәаны аус ауеит. Хәыҷык дааԥшуазар, сааҭк, ҩ-сааҭк аԥшра аҭаххар, усоуп акәымзар, егьыс аус ауеит. Аамҭак азы акоронавирус ԥшкы зыхьуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иааубаратәы иацлозар, нас маҷк аныбжьыслак арбагақәа ирыгхоит. Иааидкыланы, ковид-19 цәырҵижьҭеи уи Аԥсны 11 000-ҩык инареиҳаны ирыхьхьеит. Аԥсны зегьы изыхьхьоу ҳәа иаҳдыруа рыӡбахә уҳәозар, 11 185-ҩык рҿынӡа, 12 000-ҩык. Рызегьы рҟынтәи 10 156-ҩык алҵхьеит ачымазара, аха умҳәар рзауам, ари аковид иахараны адунеи иалҵыз 177-ҩык ыҟоуп иахьанӡа. 55 600-ҩык рҿынӡа ирзыҟаҵоуп ирымоу, ирымаму аковид атест захьӡу. Аха иззыҟаҵоу ауаа 46 700-ҩыки рҿы. Ас изеиқәымшәои арҭ? Ну, аӡәы иҿы ҩынтә иҟарҵеит, аӡәы иҿы хынтә иҟарҵеит. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, рхы ирыкәша-мыкәша иҟоу ирызхәыцны асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи аҟны ковид-19 ачымазара ҿкы зыхьхьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100 миллионк иреиҳауп. Ҩ-миллионҩык рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Ас еиԥш иҟоу ахыԥхьаӡарақәа шьақәнаргылеит адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаара. Ачымазара ҿкы зыхьыз ауааԥсыра еиҳа иахьырацәоу атәылақәа рҟынтә актәи аҭыԥ аҿы иҟоуп Еиду Америкатәи Аштатқәа. Уаҟа 25 миллионҩык ковид-19 рыдбалоуп. Аҩбатәи аҭыԥ аҿы Индиа, 10 миллионҩык инарзынаԥшуа. Ахԥатәи аҭыԥ аҿы Бразилиа, 10 миллионҩык. Урыстәыла аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, хә-миллионҩык инареиҳаны ачымазара рыхьхьеит. Ахәбатәи аҭыԥ аҿы Британиа Ду, 3 700 000-ҩык. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, ҳтәылаҿы 11 520-ҩык ачымазара рыдбалоуп. Убри аан ргәабзиахахьеит 10 820-ҩык, рыԥсҭазаара иалҵит 162-ҩык. Акоронавирустә чымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит акыр шықәса Аԥсуа телехәаԥшраҿы операторс аус зухьаз Аслан Фиодор-иԥа Берулаа. Иара ателехәаԥшраҿы аусура далагеит аибашьра ашьҭахь. 1985 шықәса рзы Аԥснытәи ауниверситет абиологиа-географиа рфакультет далгоит аекономикатә географиа хырхарҭала. Акыр шықәса Аԥсуа телехәаԥшраҿы аус ицзухьаз иҩызцәа хьааны ирыдыркылеит рҩыза иԥсҭазаара иалҵра. Урҭ ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Аслан Фиодор-иԥа Берулаа ҳара аус ҳациуан ара Аԥсуа телехәаԥшраҿы, аибашьра ашьҭахь иара акамера икын, иҭихуан. Ҳара ицныҟәара бзиа ҳбон аҭыхрақәа рахь, избан акәзар, иара зегь раԥхьа иргылан длафҳәаҩын, ҳгәы шьҭихуан, усҟан ҳгәы нкаҳауаз аҟан, есымша илафқәа бзиан иара. Убри ашьҭахь еиҳараӡак пату зқәысҵоз, иара ламыс змоу хаҵак иҳасабала, зхы апату ақәызҵо аӡәы иҳасабала, есымша ухьӡ-ухьмыӡӷ дадгылон, нас ҳара ҳусура ус иоуп, зехьынџьара унеироуп, акы уҳәароуп, аӡәы угәы нирхар ҟалоит, аха иара ахаангьы, иара ҳара ҳусураҿы ҳанааиуазгьы, џьара ԥҳәызбак, ԥҳәыск аӡәы лгәы нирхар ҟалаӡомызт, убас ауаҩра иман, ахаҵара иман, ҳара ҳаизыразуп даара зегьы аус ицызуаз. Уи нахыс ара данца ашьҭахьгьы иара иаҳбалон аус иуан, сҭаацәа ныҟәызгандаз ҳәа иҟаз уаҩын иара, пату иқәаҳҵон, ҳгәы ҳнархьит даара иԥсҭазаара дахьалҵыз, иҭаацәа ирзынхааит имшра. Аибашьра ашьҭахь аамҭа уадаҩ азыҳәан Аслан Берулааи ҳареи аусеицура ҳалагеит Аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иара аус иуан операторс. Аибашьра зегьы ихигахьан, иара дынхон Баслахә ақыҭан. Аибашьра ашьҭахь аамҭа уадаҩын аҟынтә зны-зынла убыс иҟалон, абрантәи машьынала Баслахә ҳцон иҭаацәа рҿы, иан дыҟан, иаб дыҟан, иаҳәшьа ду дыҟан, абысҭа афара азыҳәан. Убриаҟара ҳаизааигәан. Иара диман ахатә ҩыза бзиа, иахьагьы дыҟоуп аӷьараҳәа, ахшара бзиа иааӡеит. Ҳахьыҟазаалакгьы деилҟьан, агәымшәара илан, нас иара ҳаиқәлацәан, зегьы хәыҷык шықәсык аара дсеиҳабызаргьы, пату ҳақәиҵон, амҩа ҳақәиҵон, иҟаҳҵашаз, иаҳушаз, иаҳҳәашаз ҳаиҳәон, убыс еиԥш иааӡаз иакәын Аслан Берулаа. Иԥсра, аиаша азыҳәан, даара абра иҩызцәа зегьы ателехәаԥшраҟны аус зуаз ажурналистцәа роума, аоператорцәа роума, атехникцәа роума, амашьына ныҟәызцәа роума, даара ҳгәы иалсит, иахьазы дҳазхаӡом. Аҟәа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа ахаҿрарԥшӡаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Уажәы араҟа аӡыршәга ақәыргылара иалагеит. Аҟәа аԥшаҳәаҿы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аӡыршәга ақәыргылара иалагеит аԥсшьара мшқәа рзы. Ари ашҭаҿы аиҭарҿыцратә усурақәа ирылаган ҵыԥх аԥхын. Уажәы аӡыршәга ахьдыргыло иҟан ашәҭқәа реиҭаҳарҭа аҭыԥ. Аха араҟа амашьынақәа ықәдыргылон ашҭахь имҩахыҵуаз ауаа. Ахәыҷқәа рыманы аԥшаҳәахьы инеиуаз рзы араҟа аныҟәара маншәаламызт. Ишәгәалаҳаршәоит, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы иахәҭоу аусқәа рымҩаԥгаразы, иара убас араҟа аҩбатәи аҳәынҭқарра ахада ибаҟа ақәыргыларазы аҳәынҭқарратә комиссиа шеиҿкаау. Уи алахәылаҩцәа ирыларҳәеит жәларбжьаратәи аконкурс. Уи иалыҵшәаны ашҭа зеиԥшрахо рыӡбоит. Араҟа аӡыршәга ақәнагом ҳәа аӡбамҭа рыдыркылар, иара ииагахоит даҽа ҭыԥк ахь. Аха уи еиԥш апроект аҟаҵара иалагаанӡа ашҭа ус иаанымхарц азы ашәҭқәа еиҭарҳарц рыӡбеит. Аха ақалақь ауааԥсыра аӡыршәга ҳҭахуп ҳәа аҳәара ҟарҵо ианалага, иӡбан уи иқәыргылазарц. Аӡыршәга аахәаразы абиуџьет ԥарақәа рхы иадмырхәаӡеит, уи ақалақь ахада ҳамҭас иҟаиҵеит. Ара амашьына ргыларҭақәа ҟаҵаны ирыман, ҳара аусура ҳаналага амашьынақәа ҳарнахан, абра Сергеи Уасил-иԥа ибаҟа ақәдыргылоит ҳәа анҳаҳа, аҟаҵара ҳалагеит. Ара макьана аҟаҵатәқәа рацәаны иоуп. Ара хаҳә ҟьаԥс ҟалоит иԥшӡаӡа, ара ахәыҷқәа ааиуа ихәмаруа иҟалоит. Убри абаҟа анықәгылалак, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри афонтани иареи еиқәымшәо ҟалар, Анцәа иҟынтә апаркқәа рацәаны иҳамоуп, уи иахьаҳгаша, иахьықәҳаргылаша аҭыԥқәа ҟалоит ирацәаны, аха убыс сгәы иаанагоит, ианеизаҳгалак, ҳақалақь аҿы инхо зегьы иргәаԥхо иҟалоит абри. Аҟәа ақалақь архитектор хада Светлана Шаменкова лажәақәа рыла, аӡыршәга алхраҿы иахәаԥшын уи астиль. Ақалақь егьырҭ аҭыԥқәа рҿы иқәгылоу афонтанқәагьы ари астиль ауп изеиԥшу. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аусурақәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аусура иахьазы ихыркәшаӡам апандемиа иахҟьаны. Ари ашҭаҿы апарк ҟарҵар ауеит ҳәа ацәажәарақәагьы ыҟоуп. Беслан Ешба игәаанагарала, араҟа ашҭа шыҟоу иаанхар иаҳа еиӷьуп. Ишаадыруа еиԥш, аԥшаҳәаҿы апаркқәа рацәоуп, аха ашҭақәа уаҳа ыҟаӡам, атеатр аԥхьа ада. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба усутә визитла Москва дыҟоуп. Имҩаԥысит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи иареи реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан атуризм аҭагылазаашьеи ԥхьаҟатәи аҿиареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Ари азҵаара аганахьала Москва иазгәаҭоуп атуристтә усбарҭақәа жәпакы рхаҭарнакцәа рԥылара. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа аиҭоит ари аусхк аинвесторцәа радыԥхьалара. Аԥсуа радио аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. Жәабран мзакы инаркны амилаҭтә радио аефир аинтернет ахархәаралагьы азыӡырҩразы алшара ҟалеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аефир аҿы ажәабжьқәа. Абзиара шәымаз, Аԥсуа радио азыӡырҩцәа, амикрофон аҿы Кама Адлеиԥҳа, абжьыла аиқәыршәаҩ Хьыбла Чымларԥҳа. Аԥсуа жәлар рҭахрақәа аефир ахь рцәыргара иазықәԥоз, зира, зыҿиара аԥсуа ҭоурых иузалымхуа иаласоу Аԥсуа милаҭтә радио жәабран мза акы инаркны аинтернет ахархәарала азыӡырҩразы алшарақәа азаԥҵоуп. Уи абзоураны аԥсуа телехәаԥшреи арадиои афеисбук адаҟьақәа рыҟны ишиашоу ицо аефир азыӡырҩра адагьы амҩаԥгаҩцәа рбарагьы алнаршоит ари аԥшьгамҭа ҿыц. Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба излазгәеиҭаз ала, ари даараӡа акрызҵазкуа шьаҿоуп. Аԥсуа радио даҽа шьаҿа бзиак ҟанаҵеит уҳәар ауеит. Ушьҭа аинтернетлагьы ҳзыӡырҩцәа алшара рымоуп ҳрадио ефирқәа ирзыӡырҩларатәы. Ажәабжьқәа роума, атематикатә дырраҭарақәа роума, адырраҭара «Ашьыжь», иара убас «Аԥсадгьыл абжьы», афеисбук ахархәаҩцәа еиҳараӡак алшара рымоуп Аԥсуа радио ефир азыӡырҩра, нас мышқәак рнаҩс макьана атехникцәа аҽазыҟаҵара иаҿуп, Аԥсуа телерадиолахәыра асаит аҿгьы Аԥсуа радио иазыӡырҩратәы иҟалоит. Абра Аҟәантәи ишцо еиԥш, егьырҭ ақалақьқәа зегьы абас иара шцо еиԥшҵәҟьа рлымҳа аҟынӡа инаӡо иҟоуп. Ари еилызкаауагь рацәаҩуп, аха инаҵшьны иазгәаҭатәуп, абри ателевышка ҳәа иҳамоу аҟынтәи иакәӡам асигнал зроуа, интернет ахархәарала ауп. Убри аҟынтәи абра ишааҭыҵуа ицқьаны дара рлымҳа аҟынӡа инаӡаратәы алшара рымоуп, акзаҵәыкы агәаҳәара змоу дашьҭазароуп, аефир хыҟоу иԥшаарц азыҳәан Аԥсуа радио адаҟьаҟны, Аԥсуа телерадио еилахәыра адаҟьаҟны, иара убас Аԥсуа телерадио еилахәыра асаит аҟны. Ҳаамҭазы адунеи аҿы аӡәгьы изы имаӡаӡам еиҳа ԥыжәара змоу интернет шакәу. Уи аганахьала Аԥсуа радио алшарақәагьы ирыцлеит. Иҳәатәуп, ҳаамҭазтәи атехника ахархәарала ари шлагала ҿыцу. Ари аԥшьгара иабзоураны аҳәаанырцә иҟоу ҳтәылауаа амилаҭтә радио азыӡырҩразы алшара рзаԥҵахоит. Уи инаваргыланы, дареи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәараҿы цхыраагӡа духоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳтәылауаа, аҳәаанырцә иҟоу, Иорданиа иҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоу, Америка иҟоу, Швециа иҟоу, дахьыҟазаалакгьы даҵаҩызар алшара имоуп Аԥсуа радио азыӡырҩра. Ҳҳәаақәа ҳарҭбааит ҳәа убри ала иаҳҳәар ҳалшоит. Имаҷҩым иахьазы Аԥсуа радио азыӡырҩцәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра аиҳабы Ирина Агрԥҳа иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аԥшьгара ҿыц иабзоураны урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа иазҳап ҳәа. Ари ҟаҵатәижьҭеи акрааҵуан, атехнологиа ҿыцқәа маҷк ҳрыгхо, ҳрыхьӡо убас еиԥш ҳааиуеит. Исгәалашәоит, шықәсқәак раԥхьа даараӡа игәныргон абри ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадараҿы, Аԥсуа радиоаҿы есымша иҟан адырраҭара «Аԥсадгьыл абжьы», убри уахь инеиӡомызт аҟынтәи, дара ираҳартә иахьыҟамыз азын, убри игәнызгоз рацәаҩын, аха аҟаҵара азыҳәан атехника аганахьала усҟан иҟаз атехнологиақәа урҭ ирылшомызт аҟынтәи, Ахәԥса аҭахны агьины, насгьы иара атехника аганахьалагьы иуадаҩны ирыԥхьаӡон ус еиԥш аҟаҵара. Убри аҟынтәи ари аус ус аганахь инханы иҟан. Абыржәы Анцәа иџьшьаны, иара ҳааины ҳнадгылеит. Иахьарнахыс уи адырраҭара мацара акәымкәаны, адырраҭарақәа зегьы, Аԥсуа радио иҟанаҵо аефир зегьы иазыӡырҩуа рхыԥхьаӡара еизҳалоит, уи агәра ҳгоит, иааидкыланы Аԥсуа радио иамоу анырра ахыԥша иҵегьы иӷәӷәахоит. Уи иаразнак мышкала изыҟалом, аха хәыҷы-хәыҷла азыӡырҩцәа раудиториа акыр ирацәахап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ари қәҿиароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Аԥсуа радио аусзуҩцәа рзыҳәан. Арҿыцрақәа аҭахижьҭеи акрааҵуан, аха абыржәы иаҳа иласхо иалагеит арадио хада Адгәыр Гәынба ибзоурала. Уи есымша аҿыц дашьҭоуп. Насгьы аколлектив аҿы иҟоуп ивагылаша, урҭгьы арадио рҿыцра иазыхиоуп, убри аҟынтәи иааидгылан абас ирласны абри аҩаӡараҿы иааит. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба излазгәеиҭаз ала, ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп амобилтә хархәагақәа рызгьы адҵа аҟаҵара. Амобилтә хархәагақәа рҿы Аԥсуа радио априложение аҟаҵара, уи нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усуп, убригьы азыӡырҩ дарманшәалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳараӡакгьы даҽазныкгьы иазгәаҭатәу, аҿар иахьа урҭ роуп иаҳараӡак нас амобилтә хархәагақәа иаҳа ахшыҩзышьҭра рызҭо, аинтернет рызҭо, уажәы ақәратә, абжьаратә ақәра иаҵанакуагьы ҳәара аҭахума, урҭгьы рхы иадырхәоит, аха аԥсуа ҿар, аԥсуа зыӡырҩцәа, аԥсуа милаҭтә радио радыԥхьалара хықәкыс иамоуп абри иҟаҳҵаз алагала ҿыц. Аԥсуа телерадиоеилахәыра анапхгара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, хаҭала Агрба Ирина Шьоҭа-иԥҳа, абри арадио иадҳәалоу зҵаарак аҟны дацәхьаҵны иҟамлаӡацт, иахьа уажәраанӡа даараӡа ацхыраара сылҭоит, лара илыбзоуроуп уҳәар ҟалоит иахьа абри иҟалаз аусгьы. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп иҿыцу, аинтерес зҵоу апроектқәа раԥҵара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.